Ahan Bamaktada, Salai Story Channel ki mahut sinjaduna, Panthoi Mangang na mayambu, taram na oksabagaloina na, ikok no no kurimsari. Ngasi sumayam gidamakta, nungai raba, Funga wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakba na, Huidrom Babina chanu. Housing mayam gi maphamda, wari asi khudol damjari, mayam punda daminarasi. Ayuki matamni, Pakraba sumang adubu wai teri ayingbi. Mahangna adumna wai teri ngay. Imung dagi manem oidi bilaibi adu. Hakang wawa chanduna thuglay. Adubu mamaw na sumang duda wai teram liba adu ubada. Hai mawa. Karina tawri bado. Ay na hagulakpa matam sida natrabadi nang wai te bagi matam lay trabaraba. Yahaw na thing na hawre hayraga. Hawzik ta ay na hagulakpa ngayraga tayri bani niya. Nang gido tawgiyaw na tawri bro. Manem gi wadu tabada ayingbi manem da yengduna tapna hairi. Ima, ngasay mamlingay dagi hongna tabak singse hotna jarakpane. Adubu hekta nangde. Ama amuk daw. Ima, ay wai tay base loisin jarage. Hai, nasindu kumakano taningde. Wai tay ribado parabrab rashilo. Aduga ay na irumay thazana bane isin kharas halaw. Tandi mande tawrano yeningde ko. Hoy ima, ay sahan jarage. Nongthilgi matamni laibi ado mafi maron nana chesinduna imungdagi tholaktuna mangol aduda lepaga mamabu hekta lakthari. Ayingbi ho ayingbi taribra nangbo mapanda amdo tholo mapan sida ngahakta phawbusu leini khangde imungda suru suru hek naidana lei tholo mapanda imungi thabak loisilubagi waraduna ngahak pothagi haiduna mahaki kada changlaktuna pothagi tawbada ngairi. Manem na kaurak libado tabada hathu thogle imapanda. Imung doda suru hek naidana lei. Wa amata hage tawbani. Hekta leiramdi nangama. Tapi tambirakta ba mapan thoene ko. Nayumda tawbas hazat lisa to. Sidasu yani khalurabo. Manem gi isan chanadana nganglak liba wa aduda ayingbi ado. Kari khunggadabano khangdri adubu mahaksu hairi. Ima, thabak loibada ngai. Wahai asi fawba haiba nangde laibi na marak phathatuna. Nasindu kumakano ne, taningde ne. Wa amata ngangbi adi. Masinse khunggadogi kathoktana le. Ahal lamana wa ngangbada. Adumna nasin khumona noigi nama napaduna takpirakparo. Ayingbi mamitagi mabitab na sintharai. Mahaki laikhidraba mama mapabu panduna chairakpa aduda. Mahakta sengna nungaitre. Ima, namaubo ngangbiyo. Chaibiyo. Adubu, laikhidraba ima ipabudi panduna ngangbigano. Palle, nang kaidawge habano. Noigi nama napa asibado pandawri aidi nang kaidawge habano. Laibigi wahay adu tabada ayingbi thamoy songna kapli. Hey, yeningdi. Kanana yeningni na kapli bano. Warak tabi sidi. Ngang bayaba nganglam laga thongalom da thokri. Thokri ba manembu yengzaduna hayhawi. Ima, namaw na landaba magtawayrabadi. Namaw bu amukhana nuksibirako ko ima. Somdana laibi ado laikagi miwa ngang nabi mau khara punsinduna mamawgi maramda wari kaya puthoktuna sanari. Nga thoibe ma haibi di haini. Ai khoida mawnena ama lairibaduna nungsi dabana khare. Machin na marol ama khumiba ngamkre. Nga thoi kwa matab adu chap sairaduna masin nado ngangsak ngangba makai hairi. Ichi laibiya nangi na mawdubo phanadi phagum tawbani. Adubu isina tamlagliba pawsidi afaba machil ama phaw yawdreda. Kadaidagi phabano da nganthoi. Ngasaidagi moigi wari taramliba laikagi maw amana. Ise nangi nasano paduna langphaida laikhribado phanadi kuiramani. Karam kanda lakani haige langphaiduda dum lairani haibro. O laikagi nupa masa amanane pawselakpani. Ngasi hayeng sida laani hairambani. O phare adudi. Mathangi namitni ayingbido masa singdoknaba haiduna Funga da ising lungkhatlamduna ingkholda ising sairambani adubu manemna khanghaudana ising yauriba kon aduga punna sumang aduda laktana langthori ingkholda ising saiduna leiramba ayingbido pakhana ingkholda gi chenthoraktuna manemda pakhana yengduna hairi ima kai toba yaurage hey
kari tawrage nate. Ibi ama nang ngamba singam khredako. Nasa sengtokna ba isingbu Funga sida lumi bani ne nang mangai ne nungai riba phai nang yamna ing banatro. Asi hairaduna patra amada ising pik thana haptuna puraklaga mamaugi masada drolauna hijili. Aduga mamaugi mamaidu do khupakna thajili. Phari ni si oiradi nang asabulu ningdai luro ba nang. Ima namaulan jare ima namawang tangakpiyo amo na Funga da ising lamjaru namawang tangakpiyo ima. Ayingbi mahaki kari marano kayam kuina Manem gi mion minay bu khangba ngamdoriba. Mamangi mapokta ayingbi mahakna kari phattaba pap langjarubanano handaki mapok asida mahakbu asuk otpiriba. Ayingbi gi mapureba lemba ado yumda halakpa namitni. Ayingbi ado phisa kolda famduna phi saduna leirambani. Mapurebana konthong hangduna changlakliba ado ubada harau phisa kondagi kumthaduna. Aima moita don langphaidagi halakpiredana ai mayam talok thoksaruge. Asi hairaduna mapuroibabu may okthokle. Lemba mahaki nupibu yengduna nafet tawraduna hairi. Ai hale sidaidi nangbu thadokduna chatlaroida. Nanakta lengdana layadabani. Ayingbi mapuroibagi wadu tabada nafet tawzai. Ado imadi ude kadai jakrage. Imada asai fawbudang chatluge hairambane hala anida. Fare dudi imungda changnaba tawrasi. Asi hairaduna matai manaw ado imungda changki. Namidangi matamni ayingbi sakhumda chak thongduna leiri. Mahakna adumna chak thonglingai mapuroibaga Manem gado chakhumda changlakduna lemba adu mahaki nupida yengduna hairi. Ayingbi aina langphaida chalubagi khusumalase imaga nangada khar pirage. Aduga aremba sina aigi sizinarage. Ibungo aigi saruk-tudi imauda adum sinaro. Imaune imungi makumata pumnamak puribane aduna imauda piro. Mamagi wadu tabada lemba asumna hairi. Imagi sel saruk-tudi ima adum paisinbiro. Asinba leirabasu adum sizinanaba. Adubu laibi yade afaba saduna mamauda adum paihannaba haiduna masada hairi. Mathangi namitni laibi ado masanupagi mangda afaba saba adu masanupa leitraba matamdadi hingsabigi saklo lawrakle. Lembana mata wanglengi mayumda chatluge haiduna mahaki nupida haikibada laibi nasuta haure. Masanupa leitabagi tanja lawduna laibi mamaubu mapanda kauthokladuna hairi. Mawa ngarang ibungo napikhiba seldo putharo aduga nangi saruktusu yauna pirakadabani. Manem gi wadu tabada ayingbi hathu Manem de yengduna hairi. Ima aigi seldudi phanek marup ama yawbado ngasi hungadabane aduna horen pitho urani. Nangi sel hunba hundaba ai khangdi. Nangna thawleidana kanani yawbiyu haigi. Sel ado yam thuna puthoro. Ayingbi kari su khumba ngamjadana imungda changlaga sel adu bulok thokluduna Manem da pirai. Aina nangondagi nangi saruk yauna sel lawi haibase hek ibungoda haidora aba nang shire khangu. Asi hairaduna phet leithokduna chatkre. Somdana kamdauri wanglengi yumdani wanglen adu phamung aduda pham senaraduna leire. Mahaki nupi leimasu mapuroibana masangamdaduna leiba asida wakhali yamna nungaijaramde. Lembasu wanglengi yumda lakduna leire. Lembana mata wanglenbu yengduna asumna hairi. Itaw na asumna naduna leibase. Natawaisu nungaite. Itaw thuna phanaba tawrasiko. Itaw aini hena phaninglibane adubu hakjang asina ikan khalaktabasida tawribane. Leimana talemba ise hoi ima hoi dikamdauri ana ayek amata yawdaba natra. Ima su ayingbisu karisu ana yawde. Ayingbisu yamna nungaina leiri. Imana ayingbibusu yamna luna tawbi. Makhoina sumna nungsi jana leibase masiubada ise wakhal yangna leibani. Ngai haki matungdani lemba sumayumda halakladuna mahaki nupiga phamduna wari sanari. Itaw wanglendo pham senaraga adum leiraba male. Hayengdi itawgi yumda chatuna itawna chanaba mana masing kharane hekduna thilusi. Hoi moita don. Tha kharagi matungni ayengbi khoisi khada
nawa ama mitam ledo ayingbigi paw sitabada mapuroibadi haraubagi pankhei leiramde adubu laibidi kamdauri mamauna masawai sangdre paw tabada yamna sauninglami imungi thabak pumba mana tauragani khanbada nongmagi namitni lemba adu makhoigi inkhonda paliba mairen adu hektuna puraklaga suri tabam adu thamli aduga mahaki nupibu kauduna hairi horendi itawgi umna chaluki mairen se amta thinbiruki itawdo mairen yamna pamjabane ado nangsungi hakta chatpi yausidana moita to latam chatpiuro ngasidi isase yamna nungaite lemba pakhatna mahaki nupida yengduna haima aying binang bodo ngasaina haiba kaidobage amaibi kauraga yenghansiro yaranida moita ton tamna adum phasaki sanida phare dudi ngasidi sakto imada thongalo nang thongurano asi hairaduna mama bu kauduna sumna hairi ima namong nupise masa nungai trai aduna ngasidi sakto ima namto thongdopiro masa nupagi wadu tabada laibi wakhanda khali imai pema nuksi kidre he maunena yamna jani kraponi khangni tana nang aina tarupadi yeng im au masa ngamdre ba imana kok thongto aga loire kaidorage adubo is asi hairaduna noksinare pharema imana sakto thongdopiro aisu sakto laga wanglen hoide sakadabane laibi upai leita masanupagi mangda afaba saduna jak adu thongli masindasu asumna sauna soli nangbudi horen khangidana yengoba aina tobodo nang nai khangde nadi khangde yengo haisini nang asumna sak toklaba matung lemba adu mata wanglengi mayumda chetnaba haiduna mahaki nupida asumna hairi ayingbe nang phasana leramuko ai itawai fawdang chalukhige kuiroi phathalakane asi haiduna mahaki kadagi tholei mama adasu thoklakpaga mapa sanaraduna mama da mahaki nupibu phajana yengjinbina ba hairami asumna lembana thongal hek yokhibaga laibi adu masanupagi kada changduna mamong nupibu thirei mamong nupina phamungde hiptuna lebadu ubada sauna changsinduna mamawgi masamadubu ta paiduna mamabu laktuna chingkhali haitawma bi nang mangaire ningamise ha is nasan naradana ibema ai khoisu isa pokla ibani nang dawna tarakte aduk yamna pepa pepa nadu erdi siga sikron he aying bi kapladuna mama da haijare ima samsem to thadopio ima samsem to thadopio ima ai yamna nari ima amta thadopio asi haiduna manem gi makhong konduna hairi somdana matawgi mayumda chatkiba lemba adu thongan yoraklaga matawgi mairen adu kaure lauruge haiduna changlakpani adubu mamana tawramliba mataw adu ubada imungda chensilaktuna mamabu inthoktuna hairi ima kaine ma toishibo aine imabu asuk phana khaluraga ima tawribasidi miyoiba mugi sajanatre laibi adu masana mataw karamna ka adu da changlakhibano haiba phau khanghaudre adubu masagi mangda tawsinare ibungo nangi nupi asina aibu adu tau adha tawana aibu minai dona sijinari bani ne lemba mamagi wa adubu taningdraduna marak phathatun hairi imana ingbida ngangbi badu ailuna tahorabane ainadi imana ingbibu atuki matik luna chana tobi haiduna khalubane adubu imana tarumni mo ngasidi pharima ngasina ngasi hoirabasu matungda amukhana namabu asuna tobiyano laibi mahakti nongma nongmagi puksel pikpa asum hengalakli hanadi masanupagi mangda fawba afaba sarambani adubu haujikna masanupagi mamangdasu mamobu otpa haurakli chayol kharagi matungni lemba mahaki inkhonda mana masing thaduna leiri laibi mahaksu mangol atudu famduna leiri imungdagi aingbi tholaktuna manemda hairi ima kari hinjang thongjo haibano laibi mamongna pida mamituna phaina yengduna karino mawo thabak amta tawa madamda nasana tumda tawa ngamdribasibo ima namongna kari hinjang thongduino hangbaduda chaningba mahai khraga loire amuk samdadrasu lembana mamabu yengduna hairakpani isadi namagi sinthaktaga chongkhallaga ngangba ngamene somkhreda ko onthoknasu haina kari lewa bu paibano khangde
Lemba mama na ngangli ba do khumdana mahaki nupi da yengduna hairi. Ayingbe chalo arai ba mek da thongjiloro. Ima daga hangurano. Wa se adum sangthar lerani. Ayingbi do mapurebana adum na hairak paduda hoi hairaduna changkhirami. Chak chana ba matamni laibi adu chak sagi haiduna mahaki sakluk mangda phamtharakpani adubu mamauna thonglamliba henjang adu ubada hai mawa karina thonglibase mahi ga sina charang jarang saugri oira malin he nangbu saugri sena trabadi henjang amata leijadrabro ima na so chaningba amata haidabaduda areba ama hekta thongsilaba aina haidre na bu nang saugri sena trabadi thongningai leijadrabo aina ngang sina tro nangna pamise ai se wayam na ngang ba tahaleba ngasai dagi nakanda famdu na sak saramba lemba do mama gi wadu taba yadraduna mama de yengduna hairi kori no ima na ngangi dubo ngasai aingbina kari thongdoi no hangbadana ohoi roi paroi daba mari makhong samna daba wa mayam ngang lagale aduga hojikta hawi haute chaningi chaningdena ima to yare henmale aduga hinjang se chaba sungya mak yadaba sunate ai sadum chari sida imana namauda ngangli sibo kaigino laibi sauna masabu yengduna nangi se nupi misang sangi bakaiduro ha nama aingondagi nang nupi sina hena luraba natro phare asi hairaduna magi sagluk aduda isingada jrolauna haijilamduna phuk hogolaga chatki lemba mamagi matau adugu nungaidana yengzahawi aduga mahaki nupido onsinduna hairi imagi matause kari hagadabanu khangtri karamba matamdabu gyan tarakadabanu khangtri aduba nang imana ngangbada chinta pawdanaba yadego moita do ai nong mata imagi sinthakta khumaktri khumge hainasu khande imana ikhoibu phaningbadagi ngangjari mamagi mion misai kayabu khangduna pukningda waro puro thamda penthokni hinglibi mahaki nupi asibu lembana aduki madik nungsibirami matamgi matung inna ayingbi mamita masanupa ama uzari adubu ayingbi matam pungbada nungaina harauna leba phanglamde chayol kharagi matungdani nongma ayingbi adu sumang adubu waitaiduna leiri manem oiri bilaibi adu pukri romdagi ising sokluduna kakhalakpani mamau nupina waitariba ado una usanadaba saduna waitariba mafam aduda chabe netuna chali adubu waitariba mafam adugi asopa jaga amada netluduna pairakliba isingol aduga loinana sitlaga gitlauna phamdagi ayo asireda kana lege ai khwangti ayingbi manem na tawraklibadu ubada waitairambadagi manemgi manakta sinsinduna ima sopro Solakano hai santhi pairubana khutuna tap thengkanu asi hairaduna mamaugi makhut adabu phatlawna kanthoi manem na makhut kanthorakpadada ayingbi manembu singkhatpa su ngamjada tumina yengduna lei ayo sire kwanga se loina ti abra kainom tawren he waibu kanana sumaina taina gai ha ising sibu loktak saba makai haidoga tai sibo nai napa kanana sumaina tayu haigen hai imasu asum waitaidaba romda chatpiramadi phadoba laibi mamauda songsinduna mamit managa du songthoktuna hairi kari yumse aigi sumang sisu aigi aina chatningba mafamda chatpada mapa kanana modolai chindawrige nangna thawenki ai lakpada tusal hannaba haidana isingse haidolaga thamliba natraw tawngambi nanem ai buhaki khalibani ne nang ima pap chengadaba wa ado namauda haibigano namau taba nungaijade kariya nangna taba nungaina bawa amuk khandana nganglaga leitari ni aise nangi toibu hakki tawriba natra asi hairaduna mamabu thina chairami asumna laibina mamabu chairingaida thabak sakhiba masanupa ado halaklami masanupa na lakpadu ubada laibi tu sanarei ayo sire ayo masagi hingsabi sinaibu hale asi hariduna kapo laubo masanupagi mamangda toksinari ima kaidogu yaroge mi sibudona kapiduna ibu nangi no pisna ibu hakke tawribani ne ayingbina ima bo hakke tawiba
Ayingbe, kay na iman hay siya. Moy taton, ay imada kay shoot audi. Taudraga, nang ni imahat kita wi hay siya na kayo no. Ayingbe, thokiba thawdok adu, mahaki mapuroy bada sitna na tamlami. Wari taraba matung lemba na mamada yengdu na hayri. Imadi, paakraba sumang asida satakhay, karigi wai tariba jagadu changjiloiba. Laibi ado ik tawduna, masana pa na hangliba wado thaydok na batawri. Ay lakpa lambida, maka na nawai, taybira moge. Yari ma, kay siloy taba wasigi damag, cintapaw dana dana lerano. Laikay ki mangda yami kay jiko. Asi hayaduna lemba imanglomda changkirami. Mathangi namitni lemba mahaki nupigi ni hayna, kaithenaldagi phi ama leiduna puraklami. Ayingbi, tarbo nangbo, mapanam tholo. Ayingbi mapuribana kaurakpaduda tholei. Moy tatwa kaidabu yaurage. Kaisu tawdeda, nangini na inane, kaithenaldagi phi ama lerakpani. Moy tatwa yam phajai asidi. Phare nangnabu pamadi, ado awangita samudo, makhoi yum sabdo yaubinaba hairambani, ngihakta chalukige. Nang phajana leiramuko. Hoi moy tatwa. Asi hairamdana lemba ado chatkirami. Lemba hek chatkibaga laikai khun thokna koiruba manem ado yumda hanjilakle. Mahakna yumda changakpada, mamauna leptuna leiriba adu yenglubada, makhuda pairiba phi adubu hek urure. Yengduna mathabak adubu yeiduna hairei. Imai pema, huran biya. Nang di nabuk phat dapada natana, migi maposu huran la boire. Manem na hairakliba wa aduda ayingbi ngaksanana manem da yengduna hairei. Ima, namauna kari huran krage. Hai huran bi. Huran ba pharabasi phawbada chena ba hotnari ne. Nang na pairiba phi ado. Nang na aigi imungda changlaga huran liba natro. Ima, sigi phi sidi moy tatona kaithenaldagi ni haina leibirakpane. Aduga imagi sigumba phi ama lei haibadi namausu khangjade. Masin se kaya da thiribano ne. Is aigi upudagi huran laga puthorakliba phi sibu magi nupas na leirakpani kaina haisin thibi. Asi hairaduna mamaugi mamaida khupakna thajili. Khupakna thaba adu pelaktraduna ingkhol aduda yungliba chai adubu sattuna mamaugi masada chaifam taba makai phubirami. Ayingbi kapanatana karibudi hairuni. Angakpani, laibi mahaki pukchel, asuk pukchel pikpa. Kayam kuina asumna mamabu otkigani. Ngasi mahakna phangliba saina asigum, laibi mahakna su phanglakigadra. Lemba thabak loiraduna mayumda halakle aduga jak thongliba magi manakta phamthaduna wari samba hori. Kari injang thongliba no nangbo? Moy tatwa ironba amaga kangho amaga dawri. Oh, phare dudi. Ta samugi yumdasu ngasidagi adum saba hore. Aikhoi khara tawraga sare. Khusumalsu khara pire. Asi hairaduna magi nupida yenglakpada ure. Magi nupina mamit ipom pomladuna lairibado. Lemba mahaki nupida pakhatna yengduna hairi. Ayingbe, kaitharoge nangbo? Namikado, kaino, namikado ipom pomidubo. Ayingbi mapuroibagi wado tabada hathu kumai. Moy tatwa kaisu tawdeda. Singse khara kangba watla male. Adugi mai khuga khubasida tawbani. Lemba mahaki nupibu munna yenglei. Munna sum yenglakpada ure. Ayingbigi khudangi saruk aduda chaifam taribado. Ayingbe, nangi khudangda tariba chaifamduna kaino? Mapuroibagi waduda ayingbi pakhatna maana illiba phiduna makhut adubu khumjili. Tatwa kaisu natiye. Aina hingkhonda hinjang hekpa changbada chaina khirkhibagini. Ayingbigi sanadaba pakhumaduda lemba chingnana magi nupida hanglei. Ngasi kari thodok thoki haina. Moy tatwa kaisu tawba yaudie kaidawrage. Ayingbe, nang aingonda sengna hayo. Tariba chaifamado kaidawbagino? Ayingbi lotpa yaroi khangduna magi nupada wari pumnamak tamle. Wari pumnamak khanglaba lemba sauna mamagi manakta chatki. Lemba sauna mamagi manakta laktuna mamada yengduna sauna hairi. Ima, kaino iman tobi shibo? Laibi thabak ama tawduna leirambani adubu masa nupana manakta laktuna sauna hangliba aduda khumai. Hai, karino? Swaida khongisina?
Imana ingbibo asuk thina phubiriba sibu kaigino phido aina kaithaldagi lerga puropane imana namaudagi loriba phido hoi imagi su aduga manaba ama leramba yai adubo aingbina paihobo phi adudi aina kaithaldagi lerpane ibunga yare chalo kadaida no nganguro taningre ima aigi upudagi huran lambane phido imit simagna ne magi makhutana phi adu pairaga lerambado uhawrabani saida ne chabeng nganglanu taningdi ai ima nang asuk yamna phatri basi kaino adu puksil pikpa nasana mobu nuksiba ngamdaba phare imagi thamoina nasana mobu nuksiba ngamdrabanina hayengdagi ayingbiga isa pikpa siga langphaida satuna leikrake ima nungaina maka lamna ayetpa amata yaudana lebi hawro aduga hayeng sonjilaklaba matamda nasana mobude amuk khanda thibirakano wahai asi hairamduna lemba mamagi manaktagi thoraklaga magi nupigi manakta lai ahingbe phiyom silo hayengdagi khoi langphaida isa si puduna chakrase imana machawari bai khoi banuksiba ngamtre imagi minungsi fangdaba mafam basidade ai leiroi hayeng chakrase ai khoi tadwa kaidawbagi yumse thadolaga chatoino yumda adum leise imana phuba saiba kaisu nungai ta balaiti ahimbe wam khatarano hayeng yum ase thadoduna chanab tawse mapure bagi wambu hiktok pangamjada ayengbi mapure bagi wada yaba tarami mathangi namitani lemba mahaki nupiga machaga bu puduna langphaida chatkirami chahi kharagi matungni lemba ingkhol ama lauduna nungaina mahaki nupiga mazaga harauta yamna leikhirami adubu somdadi kamdawri laibi ahal oisilaktuna wana yum aduda leiri nongmagi namitni laibi solaba masa aduga imungda sanglaktuna magi phirol hapliba upu adubu hanglubada mamaudagi mana laukhiba phi adubu yauduna leirami madu ubada laibi hausikta khangli mamaudagi mana lauriba phi adudi magi natte haibase Onthokna su phatkireda ko ise asu nungsiba kanada su lanjadaba imau adubu aina kayada tathi tawaina tawbikriba ningam kireda ko nungsibanida ichado aibu makoina ngapikhigadrane nate asu Hattaba aidi asumna wana chakna punsi ase loi krasano asi hairaduna laibi mathamoi sokna kaplami laibi ngasidi mahangna phattaba kaya tawruba aduna mathamoi chakna wana punsi adubu len khirami